Malawi Today. Muli ndine Comrade Jonathan Phiri kuchokera kuja ku bungwe la Malawi Freedom Fighters, MFF. Mamawa wa tsiku la lero, okondedwa Malawi, tikufuna kuti ndikambe nkhani yofunikira kwambiri. Monga mukudziwa kunena kuti ife anthu omenyera maufulu tili ngati spanala ija amati yahule. Amene munakhalapo ndi njinga ya kapalasa, kumamidzi, amene munakhalapo ndi njinga, panali ndi spanala ina yake amayitchula dzina kuti spanala yahule. Spanala imeneyi ndi spanala imene imapita pa njinga paja, imamanga nati ine iliyonse ya pa njinga paja imamanga ndithu. Koma spanala yake imodzi, kanati yaying'ono, kanati yayikulu, kanati ya mtundu wanji, koma na spanala imeneyi imakwanitsa kupanga zimenezozo. Ya ndedi spanala imeneyo ili ngati ifeyo anthu omenyera maufulu, timaponda pena paliponse, kuponda pena paliponse, kutakadza pena paliponse. Ya osakhalanso kuti kumayankhula zinthu chifukwa chonena kuti ena akakuza zoti uyankhule, kapena iyayi kugulidwa, kapena kuti apanga ayi, koma kuyankhula choona chake chokhachokha mmene chilili. Ndikufuna mamawa wa tsiku la lero, Amalawi anzanga, inuyo ndi ine tipatsane mafunso. Kodi dziko lathu lino nkhani ya zamasewero a mpira ikulowa pansi kapena ikutukuka? Ndikufuna tikufunseni Amalawi, mukuona bwanji mpira kwathu ku Malawi kuno? Mutha kuona kuti kwathu kuno chokereni otanya milandu pa mpando ngati president wa FAM mdziko lino la Malawi, mpirawu sukuoneka mutu wake, wangukhala pamene anasira otanya milandu pomwepo, ngukhala nganganga pomwepo. Mwinanso titha kunena kuti kubwerera mbuyo, chifukwa kuti muone chibwerereni Haiya kukhala president wa FAM, mutha kuona kunena kuti kodi ndi zinthu ziti zimene Ahaiya akwaniritsa pa zimene analonjeza nthawi imene amene ankapikisana ndi otanya milandu. Analonjeza kunena kuti ine ndikadzakhala president, ndikakhala president wa FAM, mukandisankha, ndikuti ma ground ndimanga ma ground abwino abwino, osati ma ground ngati amene akupezeka mdziko muno. Analonjeza zomanga ma club house mdziko muno, koma ndikukuwuzani Amalawi kuti zonsezo palibe even ngakhale chimodzi chimene Ahaiya apanga, palibe ngakhale chimodzi. Ngati pali chitukukotu chimene apanga Ahaiya, ndikuchotsa mwina munthu, ndikunchotsa, kumachotsa anthu amene anthuwo akuona kuti mwina kwa iwo ndi anzeru, ndi chiopsezo pa moyo wawo, ndi chitukuko mwina chimene wapanga. Basi chitukuko chimene apanga iwowo, chimene apanga ndikunchotsa Stone Muhammad, ndikunchotsa basi, ndiye kuti chitukuko ndi chimene apanga chimenecho Ahaiya. Lero lotapita ni masapota, ife timapereka ndalama zambirimbiri pa gate, andi ndi mamiliyoni anganingani amene amakhala akupangika bwalo limene lija la zamasewero, Kamuzu Stadium kapena kuti Chichiri Stadium, ndi mamiliyoni ankhaninkhani amene amakhala akupangika masewero amodzi akachitika pa ground imene ija. Koma tapita mukaoneni mpaka na pano chilowereni Ahaiya sikunakonzedwe kumene kuja, malata chikhalirenicho mpaka na pano. Ndiye chifukwa ndikukufunsani masapota azanga kuti mpira mukuona bwanji? Mungathe kuona kuti president wa FAM amene ali Ahaiya ndi munthu wongozikundikira yekha, munthu onena kuti basi iye ndiye kumamanga mwina manyumba odula, manyumba apamwamba. Nthawi imene wakhala ndithu president wa FAM, kukanika kukonzetsa chinthu chakulu, chinthu chimene timapereka ndalama mosonkherana paja pa gate kuti tionere masewero a mpira. Ndi chifukwa chake nayankhula dzana ilo kuti tiyeni abwerepo pamene pa president ino wa FAM amene atukule mpira. Ndiye kupusa kwa inu, kupusa kwa inu anthu amene mmakhala m'maudindo osiyanasiyana, tikamayankhula m'malo monena kuti muvomereze chibwana, uchisiru umene mwakhala mukupanga muli pa mpando, mmakhala mukumafunsa, kodi iyeyo ndi ndani? Kodi iye akuyankhula ngati ndani? Kodi iye amapanga chani? Zazi zopanda ntchito. Munthu wanzeru pamene akudzudzulidwa, munthu wanzeru pamene akuyankhulidwa, amayang'ana kuti zimene akukambirazi ndi zoona kapena zabodza. Ngati mwawekha sungathe kuziziwa, umayenera kufunsa anthu, anthu amene angakuuze choonadi komanso chilungamo mopanda mantha, kuti akuuze kuti zikuyenda. Chikhalire nine president ngati Neo Haiya, chikhalire ni pa president umenewu, podindo umenewu kufamu, kodi mpira mdziko la Malawi ino uli pati? Mwina akuuzeni zoona. Mutayesetsa kupeza anthu amene amatha kuyankhula zoona ngati imene ndikuyankhula ine pano, atha kukuwuzani ndikusinkhasinkha kanthawi imene katsalaka. Ndipo ndimafuna ndikutsimikizireni kunena kuti inuyo ahaiya, zonena kuti mungakhale pa mpando umenewo ngati president kufamuko mpaka na zaka zinaso, sizitheka. Sizitheka chifukwa chachani? Palibe china chilichonse cha nzeru chimene mwachichita. Pa zimene munalonjeza palibe chimene mwachitapo. Ngati mwapanga inu chinthu cha nzeru, nchochosa Stone itu Muhammad pa nkhani yake ya zii, kuchosa Stone basi ndi nkhani ya nzeru mwina inu imene mwayipanga imeneyo basi. Koma palibenso chinthu china chilichonse cha nzeru chimene inuyo mwapanga. Palibe cha nzeru chimene inu mwapanga. Mpira wathu mdziko muno ukufa pang'ono-pang'ono chifukwa cha ya president amene tinawo mdziko munomo, adyera, osakwaniritsa zokhumba za ifeyo ngati masapota, osakwaniritsa zokhumba ngati za ifeyo anthu okonda mpira mdziko lino la Malawi. Ndiye takukamba kunena kuti ifeyo anthu omenyera maufulu timaponda pena paliponse. Tili ngati ifeyo sipanayahule, timaponda, timadziwa kuti Amalawi amakonda zinthu zosiyana. Alipo Amalawi ambiri amakonda mpira, kundale ndale samazikonda. Ndi alipo ena Amalawi ambiri sakonda mpira, amakonda ndale. Alipo ena sakonda zonsezo, amakonda mapemphero. Aliponso ena mapemphero ayi, amangokhala mwezi. Onsewo timayenera ife tayankhulire. Onsewo timayenera ifeyo ngati bungwe, ngati ife anthu omenyera maufulu, ngati Malawi Freedom Fighters imabwera kuima ndi anthu onsewo, chifukwa onsewo ndi amene akumanga kuti likhale dziko la Malawi. Anthu onsewo ndi amene akupangitsa kuti tiziti Malawi, chifukwa cha anthu osiyanasiyana mitundu, komanso osiyanasiyana zokonda, osiyanasiyana ngakhale mipira, osiyanasiyana makalabu, osiyanasiyana zochitika zambirimbiri. Tsopano ife musaone chachilendo masiku amenewa, kuyambira dzana kufikizana lero, tukamba nkhani za mpira. Takhala tikuyang'anira nthawi yayitali kumati mwina mwake ahaiya asintha mpira pa Malawi pano. Takhala tikuyang'anira nthawi yayitali kumati mwina ahaiya khalidwe lawo loyipa limene anthu akuadandaula nalo kufamuku, ngakhaletu anthu ogwira ntchito ena akuadandaula, koma mwina akulephera anthuwo kubwera poyera chifukwa cha mantha kuti mwina nkati mtere ndiona ngati zimaona Stone zimene aona Stone Muhammad pomuchotsa ndikumutenga msungichuma kukansiya udindo umenewo. Zimachitika amwene ku Malawi, zoopsa kobasi. Munthu amakhala wozichepetsa, amakhala munthu wabwino, amakhala munthu wokhulupirika nthawi imene sana simunamusankhe, nthawi imene inuyo simunampase mphamvu. Koma akangotenga mphamvu ngufika pa mpando, chimakhala ngati chida choopsezera anthu amene anamusankha omwewo. Lero ahaiya ndi chida choopsa, ngakhale kuti ena ayankhule kumeneko akukanika kuti ayankhula bwanji. Chifukwa chani? Anasankhidwa, anapatsidwa mphamvu ndi anthu omwewo. Lero anthu aja atembenukira, iyeyo wasanduka tsopano mkango, kulephera kunena kuti lero anthu amene akuziziwa zimene analonjeza ndikumasayinira kunena kuti izizi mwalonjeza hayira, kumasayinira anthu amene aja kwachotsa anasayinira aja. Sisi timuonena kuti kumene kwasiya anthu okhokho kuti esi bwana, esi bwana. Ayi, akufuna munthu wonguti esi bwana, esi bwana. Magalaundi akumbika kumbika ndalamazi tikagwirisire ntchito, tikonze bwalo lakuti lakuti. Anthu ngati amene osakuwafuda, akufuna anthu onena kuti azinguti bwana zatere, mutete tithere palilime kapena tipange zakuti zakuti, zimene zili zinthu zoyipa kwambiri kumasewero a mpira kwa chinyamata ife konda mpira dziko lino la Malawi. Nkhani ina imene ndimafuna ndiyankhule ya namba 2 komanso yomaliza, Ndikufuna ndiyankhule ine kunena kuti, ndikunena kuti kuchokera ku bungwe la Malawi Freedom Fighters, bungwe la Malawi Freedom Fighters amene malitsata bwino ndi bungwe limene si bungwe limene limakhala kuti limayimirira chipani, ayi. Bungwe la Malawi Freedom Fighters silimayimirira chipani china chilichonse kapena sila chipani china chilichonse. Ndiyankhule chiwa choterocho kuti mumvetsetse. Bungwe la Malawi Freedom Fighters ndi bungwe la Amalawi onse azipani zosiyanasiyana, a mitundu yosiyanasiyana, osauka komanso olemera, anthu onsewo limayimirira bungwe la Malawi Freedom Fighters. And bungwe la Malawi Freedom Fighters ndi bungwe limene limaonetsetsa kunena kuti mdziko muli ulamuliro wabwino ndipo anthu akusangalala ndi ulamulirowo. Ndi chifukwa chake munapeza bungwe la Malawi Freedom Fighters linayima nganganganga kudzudzula boma la chipani cha Malawi Congress Party nthawi imene amalamula Dr. Lazarus McCarthy Chakwera. Bungwe linakhala litayima, likuyima nganganganganga, osasunthika iyayi, zosiyana ndi bungwe lija la HRDC. Bungwe la HRDC ndi bungwe limene linayamba ngati lomenyera ufulu wa Malawi, koma lili bungwe lomenyera ufulu mimba zawo. Mungathe kuona atangulowa MCP onse anapatsa antambo, kuwapatsa unduna, kumaphwasulana, kumaba nawo misonkho, misonkho ya ifeyo a Malawi. Bungwe la HRDC, zosiyana ndi bungwe la Malawi Freedom Fighters, limakhulupirira kunena kuti bungweli lisakhale mbali ya chipani china chilichonse, koma kuyima limodzi ndi Amalawi amene akusowekera chilungamo kuti pabwere chilungamo. Ndikufuna ndinene lero pano, mwina ena simukudziwa, ngati alipo ena osaukitsitsa amene akuponderezedwa, ena analandidwa malo, kayi ana amasiye analandidwa chuma chawo chonse, koma choonadi sichikubwera poyera. Bwerani ku Malawi Freedom Fighters, muthandizidwa mpaka na malo anu amene munatengeredwawo, boladi akhale kuti malowo ndi anu. Zikakhala zotsimikizika mpaka na choonadi chizabwera poyera, inu muzabwezeredwa malo anu. Sikuti zitikungoyankhula kuti zikuchitika kumene, koma zakhala zikuchitika. Anthu ena akumaphwanyidwa ufulu wawo, kuwalanda minda yawo, anthu olemera. Malawi Freedom Fighters yakhala anthu amene achakuyima nawo limodzi mpaka namabwezeredwa minda yawo. Ena ndi zambiri ndithu zimene zakhala zikuchitika kuonetsetsa kuti ufulu wa munthu wina aliyense, ngakhale akhale osauka maka, sukuphwanyidwa. Ndi udindo wa bungwe la Malawi Freedom Fighters umakhulupiriranso kunena kuti ngati boma likuchita bwino, tikuyenera kuyamikira apopo, nde sitichotsera. Ngati boma, ngati apa DPP kulamulira, kuchita bwino, ngati Professor Arthur Peter Mutharika wayamba bwino, ndifake tinayamba kaye kuyamikira kunena kuti Professor Arthur Peter Mutharika, Amalawi ambiri ayinaye chikhulupiriro kuti zinthu zipitirira kusintha. Pamene zina zina zayamba kusintha, ngati chimanga china mulamuliro wa Chakwera chinafika ma 90,000, 85,000, chatsika, pano chili pa 60,000, zimene Amalawi zapasa chikhulupiriro kwambiri. So ndi zinthu zambiri, ngakhalenso ma school fees kuja ku secondary, kuti mu January muno ndithu ikhala titu school fees ija ichotsa, ndi yaulere, zimenenso Amalawi zikuwapatsanso chilimbikitso kunena kuti ayi, boma koma liti, boma koma limene lili, boma koma limene lilabwera kusakhala, silikuchoka mpaka na 2026 site, ngati ndithu lipitirire kuchita zabwino ngati zimenezi ndithu, chifukwa Amalawi ambiri ali ndi chiyembekezo. Nde ife amabungwe ndife ndani, popeza ife timayimirira Amalawi, andife timamvera maganizo a anthu? Mukadzaona ifeyo tikubwera pano, mukadzaona Malawi Freedom Fighters akuyankhula, dziwani kuti awo si maganizo awo Amalawi Freedom Fighters, koma zimakhala kwa adindo amaona ngati kuti munthu wangodzuka koteroko, kaya wamwa kachaso, kaya wadya chani, basi ungodzuka nkumayankhula. Sadziwa kunena kuti timakhala kuti ife tikuona kuti kodi Amalawi akuyankhula zotala pa ground, osakhalanso Amalawi akangokhala ochepa, koma timafuna tione monga mdziko muno muli anthu 20 miliyoni nkanthu, ndiye timaona kunena kuti kodi akudandaula ndi angati? Akakhala anthu 18 miliyoni, ndikuti zinthu sizili bwino, ndeti bungwe, kapena 15 miliyoni, ndeti bungwe tikuyenera kuyankhulapo. Tikuyenera ndithu tiyime ngati zinthuzo zili za dziko lonse, sikukhuzana nkuboma kuti boma pakuti pakuti sitikuchita bwino. Ndiye ngati anthu odandaulawo afika mpaka na 16 miliyoni, akutsala kokochepa, ife tikuyenera kuyankhulapo. Koma ngati 16 miliyoni akuyamikira kuti zili bwino, anthu enawo ndi amene akuti sizili bwino, ife sitikuyenera kuyankhula chifukwa chokuti anthu ambiri akuyamikira kuti zili bwino. So bungwe la Malawi Freedom Fighters ndi bungwe limene limakhulupirira mtendere mdziko, ndi bungwe limene limakhulupirira kukwaniritsa anthu andale zimene analonjeza kwa anthu osauka. Bungwe la Malawi Freedom Fighters ndi bungwe limene ndithu limagwira ntchito ndi wina aliyense, nangati kuti amene akufuna kugwira ntchitoyo ndi munthu ndithu ali masomphenya abwino ofuna kuthandiza ndi kutukula dziko lino ndi kupititsa patsogolo dziko la Malawi ndi Amalawi wonse osauka kumamidzi ngakhalenso olemera. Zikomo kwambiri, mukhale ndi mamawa wabwino, mamawa wamtengo wapatali. Munali ndi ine Comrade Jonathan Phiri kuchokera muno ku Blantyre, mzinda umene ndithu wa Blantyre. Zikomo kwambiri.